Balik lagi ke FT. Turun season. Apa ini? Sekarang go dulu aja. Kurang guys.